treballa per tu. Tu, queda't a casa. La policia local treballa per tu. Queda't a casa. Yo trabajo per tu. Tú, quédate a casa. Nosotros trabajamos para ti. Quédate en casa. Nosaltres treballem per tu. Roda, queda't a casa. A l'Ajuntament de Roda treballem per tu. Queda't a casa. Jo em quedo a casa. L'Ajuntament treballa per tu. Roda, queda't a casa. Jo també estic aquí per tu. Queda't a casa, sisplau. Nosaltres treballem per tu. Tu, queda't a casa. A l'Ajuntament treballem per tu. Queda't a casa. Els treballadors de l'Ajuntament treballem per tu. Queda't a casa. Jo treballo per tu. Tu, queda't a casa. L'Ajuntament de Roda treballa per tu. Queda't a casa. Jo treballo per tu. Tu, queda't a casa. Des de l'Ajuntament de Roda seguim treballant per tu. Continuem quedant-nos a casa. Ja falta menys. Som-hi. L'Ajuntament treballa per tu. Roda, queda't a casa. Jo treballo per tu. Tu queda't a casa. Nosaltres treballem per vosaltres. Tu, queda't a casa. L'Ajuntament de Roda treballa per tu. Queda't a casa. Nosaltres treballem per tu. Queda't a casa. I escolta Roda de Barà Ràdio. Yo trabajo por ti. Quédate en casa. Yo trabajo por tú. Tú, quédate a casa. Algunos trabajadores del ayuntamiento trabajamos desde casa. Haz como yo, quédate en casa. L'Ajuntament de Roda de Barà treballem per tu. Queda't a casa. Roda, quédate en casa. Quédate a casa. El Ayuntamiento de Roda de Barà trabaja por ti. Quédate en casa. Queda't a casa. Por favor, quédate en casa. Quédate en casa. Queda't a casa. Quédate en casa. A l'Ajuntament treballem per tu. Queda't a casa. Queda't en casa. Quédate a casa. A l'Ajuntament treballem per tu. Quédate a casa. Quédate en casa. Juntos acabaremos con esto. Treballem per tu. Queda't a casa. L'Ajuntament treballa per tu. Queda't a casa. Yo trabajo por ti. Tú, quédate en casa. A l'Ajuntament treballem per tu. Queda't a casa. Des de l'Ajuntament treballem per tu. Queda't a casa. L'Ajuntament treballa per tu. Quédate a casa. Trabajando para ti. Queda't a casa. Quédate a casa. Quedaos en casa. Quédate a casa. Quédate a casa. Quédate a casa.